háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 18 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun kessú Ruáinggar dorhari fúna foré de héndilla hóbor loiyóre háziri. Hás gorí aijja yó diyán tinán part loiyóre hotá hoiyúm. Ekkán part hoiyúm de añárar Ruáinggare wabesi gorár babote Bormár hókumote zaga ókkol sáf gorá cúru gorí diyé, yián hoiyúm. Ar héndilla Bangladecór kemot óite ar Malaysiar mazé óite añárar kessú kessú Ruáinggaye endilla endilla mosola ókkol gorér, duniyar mazé añárar Ruáingga hósorare zeddúr kodor goré, héddúr de kodor nogoríbo mumkin zaiyóre. Endilla hálot ókkol Malaysiar mazé gorér, ar héndilla Bangladecór mazé gorér. Te Arkanor bútore zenín añárar Ruáingga asé, iín bicí zulúmor mazé, ar héndilla hána lona loiyóre, héndilla táka loiyóre bicí tongisor mazé, iínolla kessú duar aros goríyum. Acá gorí de fura Ruáingga zatiye aijjar hóbor gán fura foijjonto fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de, añárar Ruáinggare Bangladecór kemottún héndilla Arkanor mazé, Bormár mazé wabesi goríbolla zennán ham cúru goijjé, Bangladecór hókumotor torfottún 11wá organization bañdíyore héndilla añárar Ruáinggare wabesi gorár babote ham gorér. Yián de asé Bormaye accept nogorí nofaríbo de híanolla bóli Bormáttu hámaka añárar Ruáinggare wabesi gorá foribó Bormár hókumotottún. Tóile ite boóut dhoilla plan ókkol gorí saiyé, ite honó giya gorí gorí héndilla bagi ókkolóre hóñçai nofarér, nofaribó, yián añára zani. Kintu ite ehón ze zagar mazé át diyé, Raciar mazé, onorá yiánttu dui ek dinor bútore dekór, añár dhákottu zennán aññí bidhi bidhi solai di, yián ekkán Raciattú zenín Bangladecór mazé fous ókkol, Bormár mazé fous ókkol aiccé, etarár bidhi biya. Toi etará aiccé de hían ham cúru goijjé de onorá dekór. Tóile iín de asé noiya gorí Bormár militari ziín asé, iínoré noiya gorí amottó training dedde. Zendilla hátiyaror training, ar remotor uore héndilla drone sola de iín óite, ar gari ókkol, héndilla larar gari ókkol sola de remotor uore iín óite, endilla endilla itarar de asé noiya gorí abar training dibolla iín Raciattún fous ókkol aiccé de. Tóile etará zetúnor mazé aró mozar hotá óilde uán uá. Zettór mazé ya Bormár hókumotoré, Bormár militariré zettór mazé Raciar militari ókkolé héndilla noiya gorí training ókkol der, cúrut mazé yala Bormár zenín PDF asé, PDF or don cylinder ózar goddé héndilla dahá zar. Yián ekkán militarilla Bangla hotár mazé hoó de gorbor bicoy hén no hoó, yián ekkán militarilla gorbor bicoy. PDF e endilla razdánor mazé don, endilla Rengun mazé don maijjé de endilla uggúa PDF. Aijja Raciar torfóttu zaiyóre zettór mazé training diya cúru goijjé, PDF don ót faiyé de, tará don hári no faribó de hían. Tará don basi no faribó de hían, tará buzí baade, tará don PDF or manúic don héndilla cylinder ówa cúru goijjé. Eén óile Arkanor mazé zennúa bagi, Mog bagi asé, etará hontú aiccé? Etará ki basi faribó? Na, añár buzá mutabek zibonot basi no faribó. Ya Mog bagi ziín asé, iín yó boóut rasta ókkol lor, óde óde héndilla militari loiyóre salasai gorí félaibolla gom ói zaibólla, ze honó torfé étará uggúa héndilla rasta tuadde endilla yó dahá zar. Incáallah, añárar mamela yián hámaka hól ói zaibó de héndilla dahá zar. Bormáye yar age, añáráttu hotá yiánottú asé, ar kissú fissá zaiyóre añára buzí faijjúm. Añára Ruáingaré zennúa Arkanottú niyalai dibolla jenosaid goijjé hás gorí. Ibár mazé añára buzí faridde, zennúa Racíyar hókumot asé, etaráro furafuri sáñt accíl. Añáráre jenosaid goráibar uggúa rastar mazé, yiánor mazé Racíyar hókumotor babute yó tará fúli fúl sáñt accíl, tarár díke gorá baiyé endilla ekkán, yiánottú mosala uçí aiyér. Añára zetará síyasi gorédde báiyain ókkol asé, tarár báfa motafek. Tóile yá tarár plan loi añára Ruáingaré neelai diyé, óde óde tarár plan loiyóre añára Ruáingaré gola foribó dé endilla rasta óiye. Tóile cúru óigiyoi zettór mazé Arkanor mazé hás gorí e Bormár mazé boóut zagar mazé larái ókkol solér. Fottí ekkán zagar mazé endilla ham gorá cúru goré dé félaiye eriya. Toi muúmikká zennín larái ókkol solibóu, ebaror mazé de giyói de haliya, héndilla Bormár hókumote abar 3 mac uggúa mohóllof loiyé, héndilla bagi ókkolore 3 mac uggúa thaim dil, foóila híba toó 21 tarikór mazé fúrai zaibógoi. Abar 3 mac uggúa loiyé, 3 mac híbar mazé honókka de hasé aibóu de héndilla dahá zar. Baade yó tará yó 3 mac loiyé, mariyóre zaga loibóu hoi. Bangladecór goórmente yó 3 mac loiyé, 3 macor bútore bála ekkán rezalt Ruáingare aní dibou buli hoi. Diníwa dhoron háiye. Eén óile Ruáinga zati ókkol, fottí ekzone dua goró, incáalla añárár mamala hól ói aibóu de hían dahá zar. Tóile fúañti fúañti ar hotá uán hoó foredde yala, añára Ruáinga duniyar mazé bicí decór mazé así, añárár hálot endilla hóraf kiyólla óigiyoi goi? Añára gom kiyólla ói nofarir, añárár bútore endilla zalimi kiyólla óigiyoi goi? Maa zati hodún maiyafuain, yá, hodún maiyafuain dé dón keén keén gorér onorá dehór. Héndilla giyói de haliya Malaysiar mazé. Malaysiar mazé uggúa beçiyán maincé, uggúa maiyafuaye nizor feçor fuaré kuçárottú melám mari mari félaiye. Kúb afsúsor hotá, maiyafuaré ódde gireftar gorí félaiye, dóri félaiye Malaysiar hókumotor fulice. Kintu hotá yián hottór zalimi hotá hoiyé, soó tuáñra. Uggúa beçiyaine, uggúa beçiyán manúic, rahámot ola manúic, beçiyán hodin norom dil buli hoór, hétara nizor feçor fuaré ar zonor fuaré dó noó. Nizor fuaré félai diyé. Ehónor thaim Malaysiar mazé hondilla ocántit, hondilla dukkót, hás gorí onorá Malaysiar gúne zano zano, ar decór baáre gúne aró bec zane añárár hálotor babote. Añára bicí ocántir mazé Malaysiar mazé. Góttun niyala góla, ham horos gorá, garí motor sola, añárattún ze honó kadar cúde añárattún nái. Tók de garí motor solar hotá, rastar uggúa lainor bas asé de, bas híbat uillé uddón, añárar uzu guáñre guáñre saá eçiyar koume. Tóile aziya añára héndilla ocántir thaimor mazé aró ekkán mosola gorér, ekkán noóile ekkán, ekkán noóile ekkán, zodi ki ettottór mosola ókkol Ruáingaye gorát tákile bazi ól, añárár hálot hondilla óibo de. Yá onorá buzí soógoi, añárár hálot hondilla óibo de. Soó noóile kurbanor eddin dudin baade moiye báinare mari féler, baade aiyóre ar zone ar zone mari féler, ar bar aiyóre fuzzíyan mari féler, endilla endilla toóñca ókkol zodi ki goillé yá ezzone nizor zan nize de félaiye, kuçarot zan mari, ammottu yá ezzone nizor fuaré malam marer. Toi añárár koumor dilor mazé Allaye endilla rahámot, endilla hédayot, endilla sofor nodibó de né? Tobo 100-or mazé gorér dui sair 10 zone, héndilla 10% hosúri gorí buli eén noó de, fura koum hóraf endilla noó, ar 10% hosúri gorér buli aró 90%-or duara Allah kobul nogoríbo endilla noó, incáalla laine aái zaibógoi. Aró fúañti fúañti aññí onoráre giyói de haliyar hóboror mazé hoilam, Bangladecór mazé yó sém eddhoilla báfe ekkán gótona soillé de, e kemp 6 D blok hoó de yíanor mazé uggúa fua ói mottón félai diyé. Toi kintu maincé feñçai loi giyé. Toi íba uggúa maye, híba uggúa duk gorí biya de noya. Duniyar mazé añára hádis Kuranottu sailé yó, ar héndilla duniyar razuan modin sailé yó, uggúa fua biyaite bicí duk buli hoór. Aññí dekír de Ruáinga iíntun fuain biyadde duk noó falla. E fua biyai héddur mazé félai di fare noya. Fua biyai héddur mazé félai diyóre sinno nohófan giyói noya. Eén óile Ruáinga fua biyar duk nofar. Baade yó iín hodún kiyamotor nouna. Añára Ruáinga azad óibo gorí bec diri duniya yián nothikibó héen lager Ruáingar hálot ókkol dekíle. Endilla endilla guná ókkolor mazé añára Ruáinga cámil ór, ze guná yar age endilla duniya jáhel óigil goi hoódde hé thaimor mazé zendilla goijjíl, ehóno héndilla gorér. Eén óile duniyai ehóno jáheli zuk foóñiccé goi. Afsúsor hotá hás gorí, ehón hoilam fán 10% hosúr gorér buli ar 90%-or duare kobul nogoríbo endilla honó noó. Onora fura Ruáingga zati Allar hañsé dua goró. Faile nizor dilor bútore sofororé zaga no. Sofor goró, sofor gorá foribó, soforor bodola Allaye nize basé dibó. Onora hás gorí añár hotáre yiánoré buzí faijjó. Sofor gorá foribó, hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, mor bái boináin. Ze ze decór mazé asó, hé decór kanun loi solibólla zu goró. Añárattún ze 3 mac bóli hoóir, fottí din hoót asé hotá yián. Ze 3 mac thaim uggúa loiré añárattún entezar gorí tákir, añárar házar házar, lak lak murubbi ókkol endilla thaim ibálla entezar gorí táikke. Toi tuáñra añárar báfanagan, añárar acágan, tuáñra kessú maincé báca nodiyó. Ó Ruáingga zati ókkol, fottí ekzon gom ói zogói. Acá gorí de onora hoto eddúror mazé kessú hotáre buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, Bangladec loiyóre, Arkan loiyóre zennúa ham gorér, ibár mazé Ruáingga kiyólla sáñt dódde aijjó? Yahónor mazé Bangladec loiyóre zennúa Bangladecór kessú kessú pablik asé, ar héndilla kessú hókumot miyaiya asé, héndilla Arkanor zennúa Mog bagi asé, iínoré furussá furussá modot gorér. Kiyólla gorédde? Ó Ruáingga zati ókkol, begairot Ruáingga hodún asé dé, iínoré hoóiddiya, tuáñra Mog bagiré kiyólla aijjó háiddo ókkol modot gorór? Kiyólla taráre tuáñrattú besa forer? Tuáñrattú thiañ kiyólla hama foredde? Tuáñra kessú thaimor bútore incáalla nizor decór mazé zaigói faribá. Toi tuáñra decót zaigói fari baade, tuáñra decór mazé goijjó sódori, baade yó decór mazé zai baade gorí nofaillé yó, tuáñra ebbe dec loi gorí nofaillé to Mog bagi loi gorí baade Bangladec loiré goró. Ó bazi, ó Ruáingga ókkol, tuáñra kiyólla Mogoré engorí modot gorór? Endilla thaimor mazé, Arkanor mazé yóntu faní bani uçí uçí edún manúic begór ói giyé goi, edún manúic giyasára ói giyé goi, tóssára ói giyé goi. Endilla hána loi duk far, dabai loi duk far. Tuáñra Arkanor hálot ekkána gorí soó sai bazi ól. Arkanor mazé ze Ruáinggagún asé, iínoré aijjó honóggua Ruáinggaye, honóggua duniyattú NGO ye, honóggua UNHCR e modot goijjé dé asé? Nái, nogorér. Ó Moge ki gorér? Mog zatiré, oinno oinno zatiré der, héçe kessú kessú Ruáinggare yó fotó marer. Háiddo modot nogoillé yó, tákibar dabai modot nogoillé, tákibar zaga modot nogoillé yó, tará asé fotó mariré añára Ruáinggare yó, Musolmanore yó dir, añára fura duniyar mazé zedún, añára Arkanor mazé zedún héndilla zat ókkol asé, añctho zat asé, fottí uggúa zatoré añára modot gorír héen hoór, mogor añára Ruáinggare noder. Ruáinggare aijjó uggúa parasitamol dá node, e zot diyelóti hodún manúic ocúk loi duk far, biyaram loi duk far, honókkan dhaktarhánar mazé bótti ói farer? Nofarer. Te añára híinoré saiyé na. Añára ze Mogoré Bangladecór kemottún añára ze Mogoré modot gorír hé Moge 100-or mazé 2% óile añára Ruáingga zatiré modot gorér né hían saá foribó né bazi ól. Ó begairot Ruáingga, tuáñra endilla begairot kiyólla ói giyó goi bazi, kessú kessú Ruáingga endilla begairot kiyólla ói giyó goi. Afsús duniyar mazé báiyain, afsús lager. Añára, añáráre Allaye banaibar somot ki miyá dil diya? Aziya onoráre engorí guzuri guzuri hoóidde añára. Midiyar mazé zedún báiyain ókkol asé, sosiyal midiyar mazé, iín fottí ekzonor fuwát asé. Tuáñra Mogoré modot nogoijjó. Añára zodi ke Mogoré kessú thaim modot nogorídde óile, añára zita otometik añárar zaga añára faiya. Tuáñra eén nobuijjó de kessú dhahañt báiyain ókkol, Ruáinggar kessú begairot ókkole zodi ke endilla báfedde óile, añára Mogoré modot goillé Ruáinggare Bangladecór mazé zibon bór rakí di faijjúm. Añára Mogoré modot goillé ítara Bormár hókumote Mogoré hóñçai nofaribóu. Yián nobuijjó? Yián tuáñrar gollot báfa. Tuáñra zetok tuáñra Mog bagiré modot goríba goró, mogor añárar zennín Arkan Ruáingga Salvation Army asé, aññí giyóde hailiyar bidiyór mazé hoilám, añárar Arkan Ruáingga Salvation Armyye taráre basíto nodibóu. Bormár hókumot loi endilla uggúa muúntu thaim aibóu de, zettór mazé Bormár hókumote áte thénge mara cúru goríbou Mog bagi ókkolóre, baade Mog bagi óde óde kurodur goríbolla zu goríbou. Salasai gorí félaibolla. Mani añára loiré uggúa ói zagói, añára kisár yián do, tuáñra kisár yián lo, fúañ fúañ ói zagói. Endilla uggúa ham goittóu Moge saibóu. Mogor thaim híba zennúa añárar freedom fighter asé, etará nodibóu. Incáalla nodibóu. Añárar wada, añárar hotá, añárar báfana addó híyan. Arkanor zobinottún zetákkal añárar hók añára loi nofarí, hétakkal foijjonto Arkanor mazé ze zat taré mariyum, Arkanor ze zat taré mariyum, Mog zaile Mog mariyum, Borma zaile Borma mariyum. Toi yiánor mazé honó dahá zadde héddur no, fissá zai nofaribóu. Zendilla Bormár hókumote loibou hoiyé luwa foribóu, Bangladecór hókumote dibou hoiyé dibou. Toi añára Ruáingattún Allar hañsé dua gorá foribóu, faille añára zetok fari hétok añárar zennúa mujahéd Arkánor zobinor mazé asé, taráre modot gorí, añára taráre doró gorí. Aññí onoráre hoilám, zendilla niki añáráre Arkánor mazé lizailé mottón añárar kissá fúrai giyói héndilla noó. Añárattún ze ham goijjúm iín Arkánor Ruáinga zai baade goijjúm dé. Dekíba, aññí ettún age age hotá hoóidde iín onorá fottí zone báfi rakó, lekí rakó. Añára ze ham ettúdin 9 bosór foijjonto gorí nofarí, hé ham añárattú Arkanot zai baade gorá foribóu dé. Ehón duniyaiye polothík goríri, Bangladecór polothík gorí, héndilla duniyar loi mili, Bormár hókumot loi mili zennín añára Ruáingaré wabesi goríbolla saár, iín de asé endilla noó. Mani hédduror mazé zar rait taré defá laibóu, hédduror mazé añára zaiyóre hédduror mazé tákiyum, rait fai félaiyum, endilla noó. Añára Arkanot zai baade gorá foribóu dé ham. Ruáinga zati beggín Arkanot zai baade larái gorá foillé gorók, añára dónki híya diya foribóu dé, tóile añára furá Ruáinga zati miliyóre ARSAre doró gorí. Añárattú ARSAre doró gorá foribóu. Añára zodi ki yeddúror mazé ARSAre doró gorí rakí faijjí héen hoilé, forobottí zaiyóre añáráre Bormár hókumote yó añáráre norom gorí nofaribóu, tará dhoraibóu. Ar héndilla Moge yó norom gorí nofaribóu, tará dhoraibóu. Toi añárattún ze honó ekkán rait, Ruáingar rait añárattún loite cúbida óibo dé, añárar zennúa áñtiyar doijja dhái sóiyir uore larái gorédde Arkanor mazé asé, ibáre añárattú fottí ekzonottú modot gorí, doró gorí añárar muúntu ibáre di raká foribóu. Hás gorí lidar ekthibis ókkol, tuáñra yó fúinno. Tuáñra yó tuáñra Mog babáre baba nodaikkó ar. Yala tuáñra yó rasta ibát aiyógoi, noóile tuáñrar háin nái. Tuáñra tó Arkanot nozaibá, nozailé yó tuáñrar nati futi cúti zaibo dé, iín olla báfogoi. Tuáñra lidar ókkol, ekthibis ókkol, zetará Mog loiyóre koridor gorór, Mog loiyóre añára Ruáingare ripathicon goríbolla sailá, tuáñra hotá ibá félai di, óde óde añára rasta sóiyi gánot aiyógoi, zennúa añárar ARSA asé Arkanor zobinor mazé mujahéd, ibáre muúntu di nizam mari sai táko, Bormár hókumote lizailé baade híbare muúntu di añára mara baiyúmo, añára moijjúmo, añára maijjúmo, añárar hók zetkal nofai zetkal añárar rait faile añára salenthar, añára kiccú nogoríyum. Acá gorídde fura Ruáinga zatire kessú hotáre aziya buzái faijjí. Hás gorí bicí ocánti lagedde, añárar Ruáinga endilla zahil ki óigiyoi goi. Maiyafuain dódde manúic mare, fuain mari féler héngoli, nizor feçor fuain mari féla farer héngoli. Hoi nofarí Allaye añárare hoddúr loi zaitó agara. Tobú añára fura Ruáinga zati, añár hóbor zetará fúnor onorá dua goríba. Allah fura Ruáinga zatire hefazot rakók. Aijjar bidiyó bi añí eddúrot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bidiyó bire hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.